Na ib tsoom phooj ywg na, ua ntej yuav ua daim movie rau nej sawv daws saib mas tsis yooj yim kiag li yom. Sim dag zog thiab sim qhau heev los yog tias sim sij hawm ntev tshaj plaws. Qhov no peb yuav ua ib daim movie funny tas los yom. Nyuaj kawg, hais tias yuav ua npej li cas yog tib khw yom. Tsis tau dig, yuav txeev cas thiab. Tus no, muab ua, pom tus tas ntawd. Yog tuaj txog li yog. Pom tus tas os. Tso, nyuj li no. Kom nws tsa nqus tib ywm. Teem no tim cav cas laj. Teem no tim cav cas laj. Tso tuaj ces noj mus li. Ua neeg mas nyuaj tag tag li os. Saib peb ua tau ib hnub nuav tau li nuav hab na. Tsis tau txog nrab hab. Koj sib mus saib peb daim nas no, nws npaj tawm sai sai tom ntej no. Ces tuaj npuaj kom ntsia. Xav koj tsis muaj cov hluas taij los? Npuaj sab pem qhov rau sab pem. Tej tus kub paus kiag hauv. Tej tus kub paus los hauv. Yooj yim kiag. No ces hais rau nej hais tias tseg ntawm no los li ntseeg li os. Kuv yog tus sab plaws na, kuv mas xa noj av tas li. Yog lub laib tsis zoo thiab. Koj tsheb mas nej txhob mus kho ntawm cov uas tas xov tooj, kho ntawm cov uas tas xov tooj, tas xov tooj no lawv mas hab ntse ntse tau tau li no. Pom. Yog sim muab nroj npog tus pas. Npog tus pem taub hau pem, pom tus pem taub hau na. Nam ib tse coj nroj los txho. Koj tib khw. Ces yog nws tsheb saib. Ua khw yog. Yog. No koj ces tau sim thim cav saib teg na. Tsuas yog tsheb tau los tas ni. Txawj mus nyob ntawd ua ntej, ces hais kom Xab pab muab qaj tiv cas ntawd, thaum cov quaj ces koj yeej mus ntov. Kwv tshaj plaws li yog. Cov sim dua tes xwb. Ua kom dhau, kom no mas tau siv ob peb. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mog thiab tshua txhua txhua tus tag nrho na. Hnub no mas Yaj Sab pha ob yawg noob los peb xab dees ib yam movie funny, ok. Peb loo thiaj hnyav kawg nkaus li na. Lub tsheb loj hle kiag li qhov nej pom no na. Txaus nkaus rau av no lawm yom. Tsa ko taw rau saum ntuj no lawm na. Kuj yog ib qho siv sij hawm ntev kawg nkaus los ua lub tsheb no yom. Ua nyuaj kawg li, niam movie no yuav tawm saib saib na, funny na, lom zem na. Ok. Leej twg muaj tsheb CBR no peb lub no yog haib tshaj plaws peb CBR no. Tsheb nrau tsag kev, thaub los hle nrau tsag kev. Qhov kawg nyob hauv qhov npias. Kws, saib cov nav laus kauj no haib no. Ua tsuav ntua nas na. Yuav tas. Loo thiaj hnyav kawg peb tsis no. Neeg tub kawg, qab tham nkauj pab na. Pab na, xav, pab thaij peb yuav ua nas. Ua yog tseem tsis muaj tus txheem. Yog tsis nrov. Neb twb tsis muab tiv, neb twb tsis muab tiv ua ntej mas muab tsa. Peb. Peb. Yog, yog, yog peb. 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 Ua cas koj tsis saib li, tsis muab kuv tso xiam tes tag ntawd thiab. Peb. Tau koj tsheb. Tag li. Faj rau qhov no, cov khoom mam kho. Kho koj tsheb. Kho kho lawm. Peb. Tso siab, kho kho. Peb. Mas, ib, ob. Ib, ob, peb, peb. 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 Mob dhau. Peb. Peb. Ob, peb. Ub, ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws na, xab dees movie mas nyuaj tiag tiag na, siv sij hawm ntev npaum no na, nyob rau ntawm tej qhov twg twb tus koob nkaus nkaus no xwb na. Di ua movie os, tsis yog ua npaum no tsis kav nej tseem tsis sab qees thiab nej tseem tsis kaum lais kaum see nej tseem tsis saib thiab. Pab mus tiv tas Mas Yaj Sab na, kuv tus YouTube sau hais tias Mas Yaj Sab no na, tsis muaj channel Mas Yaj Sab xwb, cov niam ntawd me nyob nab na yom. Yuav tawm nyob rau hauv saib saib no na. Xab dees movie tsis ngaij na, peb muab lub tsheb no tsa nyuam laub mas tsis yooj yim os. Lub tsheb no yog ib lub tsheb uas pais tau kev phem na yom. Kuv muab dav yom, tob ob theem xaub yom. Ntev heev na yom, thiab lub log no tau hauj lwm heev na yom. Leej twg xom cai na, comment thiab sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li muab lej xov tooj rau nej na. Cov no mas zoo, mus laj hav zoov los tau hauj lwm tiag tiag lub no na. Peb muab coj los dov xab dees rau hauv daim tus kwj ha no mas nyuaj tiag tiag na. Yog dhau puas nyuaj thiab. Nkos heev yom. Nkos heev. Xav tias ua movie kom nrov rau nej saib tab sis thaum kawg mas ua mus ua los tseem tsis nrov qees thiab. Peb twb xa, peb twb siv sij hawm tau ib hnub no na. Ces qhov no ces los cov rau qhov no yom. Zaj movie no no ces yuav yog ib yawg yog yawg uas hmoov phem, ib yawg yog yawg uas dab tsi rau siab ntso tham hluas nkauj, yawg tsis uas tej toob txog hauj lwm los yam na yom, hais tias yuav ua kom khov rau cov no na. Tuaj lam ua dog dig li no, nyias qab ntswj mus loos tej li lawm na. Ces lub los tau thiaj plam yom, yog thiaj nkag kwj hoob thiab. Yog tsav tsheb no los tsis kav kho tsheb tau mas tsis kav muaj plhus dhau heev thiab. Nge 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 lem rau tod rau pem xwb na. Ob yawg no mas hais tau ncaj tias kho tsis zoo tab sis kuv kho zoo. Mas Yaj Sab mas kho zoo heev na, ob yawg kho tsis zoo xwb na. Rau ntsia tej rau mus loo veem tej kom txhij txhij na. Tsam peb ho mus ua no tiag tiag thiab, muab ua qauv li no ces lwm zaus yuav mus no tiag li ob yawg. Muab ua qauv li ceev khaus. Yog li no mus tiag tiag ntawd. Siab txias txias, siab txias txias. Lub no yog cav Honda Nyab Laj yom, cia li coj los dhos rau tsheb Suav laij hav zoov ua si thiab caij xwb yom. Lub no na tau hauj lwm heev na lub log no. Hais mus hais los mas los hais lub log xwb, lub log tau hauj lwm dhau. Mus kev nkos thiab nce plas dab tsi muaj muaj nyom no puag saum no los yeej puav leej nce tau tab sis yom. Muaj zog zis xwb. Peb nyob rau kheem Xais Xoom Npum na, Moos Ab Nub Voos na, Npab Thoob Qhum na, peb yawg no na. Yuav kaw tau lub npau loos tam sim no na. Yog thaum kaw tau lawm kuv yuav thaij thaum no caij nce qhov no rau nej saib na. Tias yog tsis nqus, yog kaw yog tsis kaw lub npau loos no na. Tuav kiag tog tom koj puas laib? Tiam sis yog tuav ntag, sab tis rab ciaj thiab ntag. Siab. Lub thauj cua no nrov loj heev na yom. Kuv muab txiav yom. Npe tsuj ib tug npe ces noj ob tug na lub tsheb no yom. Tus kwj hoob no tob tsawv thiab. Yog cov tsheb tsis muaj hniav ces tawm tsis laib na, yog poob rau hauv no yom. Ua tawm loj ua luaj li thiab. Siab ntev ntev, siab ntev ntev thiaj kho tau. Kho tsheb mas tsis yooj yim kiag. Kho tsheb mas tsum siab ntev ntev ib yam li paj tas. Li ko, ntswj kom ceev rau. Tus npe tsis ntswj kom khov, muab tus npe tshem rau hauv, muab tus npe qhov tsis tau khuab ces muab qhov no thawb rau hauv mog, thawb ces coj mus khuab mog. Daws kiag, daws kiag pem lub hau ko. Twb Twb muaj dej ntxuav tes na. Tsis lauj tus ko na, tus ko ces ko. Ces thawj kiag qhov no tod na, koj saib tes thawj kiag qhov no tod ces, thawj kiag qhov ko tod muab txoj xaim rub los. Muab coj mus khuaj rau hauv. Yog tiag, tsis yog kws mas tsis paub li. Leej twg tsis txawj kho tsheb, thawj qhab kho tsheb twb kho tsis laib tsheb yam nyuaj kawg na. Ok, rau kiag txoj xaim ko rau. Ceev kuv ceev tag npaum li thiab. Lauj ntxiv mas txoj xaim tsis tau los na, los ntxiv. Muaj dej hauv ko zoo zoo na, dej na. Cia li thawb hauv ko pem ntsuj mus loos xoob xoob xwb. Ntxuav tes hauv ko na. Tau lawm, ua ko xwb caij tawm los. Ntswj tus kav los tso. Los yog tsis ntswj los tau li. Tso koj li av nkos hauv ko tawm los tiag. Xa kom dej cas tsis nqug tiag, rau lawv saib tiag. Hais tias heev mus cas. No yuav xyuas nej saib na. Nkag li lawm, nkag li lawm. Daws li, daws li. Thuam rov qab mas, thuam rov qab mas. Nkag li, nkag li, nkag li. Tiv saib puas laib mas. Nkag li ib kiag los mus. Tawm plaws mas, tawm plaws mas, mus tsis tau koj lawm. Laus xwb. Laib, sib ntsib dua na ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws txhua leej txhua tus, mas yog saib coj nej los saib lub tsheb no li no xwb nawb, thiab los saib zaj movie no li no xwb yam. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj nawb, bye bye. Bye bye.